thunya kenti ngwana ka thunya ngwana na wentsewa wa ba le siko se fuwa jwa he banna batho ba shaba fela o di male patse batho ba shaba fela le bang ha kwa bua ngwana motho la ke dutse o di male patse ke ntse ke bona ebile ke shebeletse mogala se phakwa ke la ka le bua tsa ho di madi pene ke tsala di rekile le patse ka bua le ena mogala se phakwa mo bua senga jile wa ka topela mane ya se tsamanga le bitso le na re o fitlhile ho nna ngwana motho la ke robetse ebile ke ne ke gotsetse ke sametse kwana mo bafu ba samelang te mogala se phakwa a fitla re moshanyana twa kgantho no batla o bua le nna ha ke bua le ena mogala se phakwa ka bona ntshane ka tsa mahlo a ngwapela ka diatla re bua le taba tsa hao ke tsela di fitlhile bathonye ke ha ke tla uetsa mogala tshotetse maobane mona maobanyana le ngwanela wa ka ba le femeo matoko mona bilale sikwa mogala se phakwa ngwanela wa ka wa ngwanana ka ba uetsa kare le tleletse ba bana ba ka be kena ka o fela ke tlamee ke wa balela penela la ka tlokwe ngobane ke lebeletse ba eti o fihla mme o itse o tulo fihla le ntate ba itse le boang ke tlisa dilaki le monsena ke ske ba ka thola o le sikwa la pe mona ke bone bana ba ka ba di sheba mahlong ka bona neo ba lefe a sheba o sia ebidase ka bona re bona ga itsedi ya ka jwale ntate o a hlanya jwale le monsena ka po utlwa ka huwa wa ganta bashanyana ba ka le thola le rata ke tla ke le wetse le thola le rata ke tla ke le wetse moshanyana wa ka tlokwe le a bona hore ntho di mane phatse thata mogala se phakwa hantse ke re le tshotla ke a tsaba ho bete nke ke khutlela o di madi hlaba kwana di bokuntsha batseka hantse o teo di madi hlaba ha khadiedi ke khutlateng bana ba teng ngwane motho na ba eso ba ida ba mpotsa ba re le boanye kae go ikatene ke le isi ke ba uetsa ke re koloi ena ya ka e pentueng ka gauta mogala se phakwa ke nne ke beile tlasa bethe ne ke le isi ya bana ba o di ba di hlaba di bokuntsha batseka fela ke a belaela ya ka ke ne ke bua le ga ngwane wa ka maobane mona maobanyana ha ke ne ke nyoloile le ngwanelwa wa malome wa ka ge nyoloile ge ile dihlabeng kwana ke botsa ga ngwane ke re ga ngwane ha ke le nwetseng hanele ya ba diphahlo tsa mofu thokolosi ya ntate ha di tlelefile mang jwale le tshwatla ke halefile ke ya maditleng ke botsa ntate ke re ya nkileng thokolosi eo ntate ha kwa mo hlasela motho ena ba le tshwatla ke sotleile ke bona dintho di nyamella naheng ye le bashanyana ke bana ba ntella naheng ke ntse ke tsamaya balosa ka di a nyamela mogala se phakwa ka khutla ka tšhintšha ka uetsa ngwanela wa ka mogala tshotetse ka re tshotetse ha o sa ithuti ngwanaka o se ka ba wa etsisa ntatao wa bona koriana kele re phumula ka melala o se ka ba etsa mohlolo nka tswa ba fung ha ngwanela ka letsa koriana